Khai leh a masa pen in ah hun sia hun nawngkai sungah eite hong ompih in i omna tekah hong damsak a, Topa in hun a cinsak ciang hong kimukhawmsak kik zel ahih manin Topa tungah i lungdam mahmah hi. Tua takte Hosanna pawlpi pen i pawlpi i kikhopna a mun i laihna khempeuh ah kong kikhawm kha a, kei tawh Pasian phatkhawm in ah tun mun thumna ken hong theihpih ing. Ka gen nopna ah Hosanna pawlpi pen kei a dingin ka inntek mahmahna le kong angtanpih le kong phawk mahmahna, kong phawk phadiatna pawlpite hi uh teh cih tu-in ah hong gen nuam masa ing. Tua ahih manin a masa in ah ko zong hun awmthaw het lo takin ah ko zong nai 10 le minute 10 maw cih khawng ciang a man theih dingin gel ni. Tua manah la om zahzah ko zong tutung pen thu tawh la tawh hong kithawi hi ung. Tua ahih manin ah a masa in ah ka nih un ah Nuamsing Topa cih la hong sa nung in, tua zom ah Unau Belkang Kituh cih la hong sa nung in, tua takte siapa in ah amah kikin khat la hong sa hen la, la dawng thum hong sa nung in, lawmte cih takpi le i kimuh ding zong hamsa in maw. Aina, guai Topa hang hi ei, Covid sungah a si lo tengah kimu hi hang ei. Aina, i na tek hia guai? Covid sung i na na. Na ko zong na, no zong na kha thei. Covid hanga zong i it i sanggam i unau, i khua i tui i beh i phung tampi takin hong paisan. Ahi hang ei a pai nai lo teng Topa in hong kimukhawmsak, Topa min phat hang ei. Nuamsing Topa cih Pasian min phatna hong nei nung ei leh. Nuamsing Topa, kei nong makaih manin ah, dan a nite khat khit khat nong gualbawlpih maw. Nuamsing Topa, lungdam tak nong ngak manin, picin lam a nawh thei in, nundan nong hilh maw. Ahi hang khat veivei ciang leitung nopnate hong buaisak thei zel, na Kha Siangtho in kei hong huh, hong tuam hi. Ka sepna khempeuh ah kei hong uk inla, hong gualzawhpih in. Topa nang tawh na khempeuh piang thei ci um hi. Nuamsing Topa, ze-etna ten hong tuam in, dahna mei ten hong tuam hang, kei hong makaih in. Na kamciamsate, Amen. Khat zong ciam pel lo Topa, haksa ze-etnate pan kei nong honkhia maw. Ahi hang khat veivei ciang leitung nopnate hong buaisak thei zel, na Kha Siangtho in kei hong huh, hong tuam hi. Ka sepna khempeuh ah kei hong uk inla, gualzawhpih in. Topa nang tawh na khempeuh piang thei ci um hi. Ahi hang khat veivei ciang leitung nopnate hong paisak thei zel. Na Kha Siangtho in kei hong huh, hong tuam hi. Ka sepna khempeuh ah kei hong uk inla, hong gualzawhpih in. Topa nang tawh na khempeuh piang thei ci um hi. Topa nang tawh na khempeuh piang thei ci um hi. Amen. A zomah unau belkang kituh ci a, i Zogam, i Kawlgam khuahun luanzia le no in hong galzakna zong tampi tak om ding. Kong lak a vak leng kuamah a maitai kiom lo. A gulmu mah bang a kian gualgual hi na. Mali kong tun uh ciang ko zani kepong ah ka giakna vuah inn ngei ah tum cia a ging khat om in ka ni vua lau vat in. I omna Malaysia hi ve ci na. I Zomi lik ah pai in bawlung sui kei le van lengleng dada kei e. Lau lua, lau pian a ka lungsim himawh pian. Tua le bang hiam cih leh Kawlgam pen i Kawl khawng ah van lengleng le a sawt lo a news hong om pah lianlian in a, vanleng tua lai leng hi, tua lai tu hi ci om pah in a, ka gen nopna vuah ko tu tung bel tha pia ding bekin hong pai loin tha a la ngiat ding. Nomau i Pasian pahtawina phatna biakpiakna sungah ko zong aw ka haksatnate uh a tui suahsak ngiat ding a hong pai hi ung ei. Amen. Tua ciang unau belkang kituh bang kei ni cih la tawh. Khut beng ni maw? Siang khat lai yo tawm. Hong lel ning lo maw ken na siang a, sin tu hong lel ning. Samgi bang khen thei i khang, melmal do gal i khang. Nung sung khat pan pia, cim nuai von tawi tate hi hang e. Phualva itna nei, laigui zom Zomite hi hang e. Oh, lunggel in itna mai min suanin, sin tu khat tui bang luang khawm leng e. Sian mang pai bang pom in, a hoih lo mi ngaihsunnate paikhia ni. Yeah. Gual bawlin kimang kei, ei le ei bawlin kimang ci e. Unau belkang kituh bang kei ni. Yeah. Hong lel ning lo maw ken na siang a, sin tu hong lel ning a. Tua na pupate zong maw paunakna nei uh e. A tamang pon tutu na beng hem nin za kha ngei maw. Ei le ei kisia le kiamsukna mangthanna piang hi e. Oh, lunggel in itna mai min suanin, sin tu khat tui bang luang khawm leng e. Sian mang pai bang pom in, a hoih lo i ngaihsunnate paikhia ni. Gual bawlin kimang kei, ei le ei bawlin kimang ci e. Unau belkang kituh bang kei ni. Yeah. Kimuta thei kha, khut kilen khawm ni. Sim le mar sak na khang om, Zosuan von toite kibang khen lo e. Khut beng Topa pahtawi zezen e. Lunggel dih ni, rinna mai nusuan in, sin thu khat tui bang luang khawm leng e. Sian mangpai bang pom in, a hoih lo i ngaihsunnate paikhia ni. Kua bawlin kimang kei, ei le ei bawlin kimang ci e. Unau belkang kitu bang kei ni. Yeah. Yeah. Bang hanga hih la hong sa ka hi uh hiam cih leh, tu laitaka a kuamah tek, no lam zong, hih i Malaysia lamte zong no na haksa mahmah. Kawlgam lamate bang ko ka haksat dan uh pen, payan kuan khat in nitha 6,000 ngah. Tua 6,000 tawh antangpi khat lei zo nawn lo. Sathau tawi khat 10,000 val man. Ka gen nopna ah, inn lam, na inn lam tek uh haksa sa pipi hi lai pana, nei lo pipi, inn sap, tui sap, sum thalawhna, launa, linna tampi tak om napi in ah, i khen ciauciauna hanga, khualam a om i nu i pa, i sanggam i unaute in ah an a ne lai ka hi uh. Tua ahih manin ah, a dang tampi tak om kei, eite pen a semkhawm, a luangkhawm ding, Pasian i phat leh zong a tuam phat ding hi lo, a phat khawm ding te hi hang cih tua hong gen nuam. Khai guai, siapan khat hong sa teuteu lai leh ut hang. Amen. Kha vei khut bengna tawh muang ni ei amah. Sia Hungpi pen amah tun a sawt lo in ah leitung bup Zomi Idol kidemna Lamka ah ei Kawlgam ai dingin amau top five ah kihel hi in ah, Sia Hungpi tawh, Siamah Vung Hoih tawh, Niang Lek tawh, Kim Kim tawh, Lian Nu tawh, amau teng nga pen Kawlgam ai a top five ah kihel hi in ah, US pan, ei Malaysia pan, tua takte India pan cih bang, mai kha, sorry, December kha, kha kipat a Lamka a kidem hi in ah, tua lai zong tha pia ni. Amen. Lungdam ei leh. Jerusalem Thak ah cih tawh Pasian phatna nei khawm nuam hang ei ge. Van Jerusalem Thak, ngaihsun in upna tak tawh, mi siangte Gumpa mai-ah vanlapi sa. Kham innpi ka tun ciang, ka van gik teng bei ta ding. Hong Gumpa Jesu thuakna lian cin phat uh hi. Gum ngahsate zawngkhal thuakin gim in hong suakta zo uh. A puante tuuno sisan tawh sawpsiang khinsa mi siangte, a khituite Topa nul khin zo, lungkhamnate mei bang theng. Hong Gumpa bangzah in liancin phat uh hi. Topa muang thu umte haksa khentheihna thuakin, thuakin do khuisa loin um in muang den. Gilkial dangtak gimin thuakin tau in om hangin, kha kunin ngakin luan khit tawh Topa muang. Gum ngahsate zawngkhal thuakin gim in hong suakta zo uh. A puante Tuuno sisan tawh sawpsiang khinsa mi siangte, a khituite Topa nul khin zo, lungkhamnate mei bang theng, hong gumpa bangzah in liancin phat uh hi. Topa muang thu umte haksat gimna thuakin, thuakin do huisa loin umin muang den. Gilkial dangtak gimin thuakin tau in om hangin, kha kunin thuakin luan khit tawh Topa muang. Gum ngahsate zawngkhal thuakin gim in hong suakta zo uh. A puante Tuuno sisan tawh sawpsiang khinsa mi siangte, a khituite Topa nul khin zo, lungkhamnate mei bang theng, hong gumpa bangzah in liancin phat uh hi. Hong gumpa bangzah in liancin phat uh hi. I phat Topa na minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hong sak la pen tuma kum zalom hun lai-in ah India gam thu um mite kibawlsia in, tua lai munah thu um mite in ah ka si zongun Tuuno vangtang nuai-ah Pasian phat ding ci-in ah a kizo sa sitset a, a nuntakna uh a ngiatna la hi-in ah, siapa zong Topan thupha pia-in hong zatsak semsem ta hen. Mali kong pai simin ah i pawlpi ah hun limci mahmah khat hong ngahsak den, hong pia den na hih manun ah lungdam mahmah ing. Hun hong pia i siapa hi ta leh upa makai mimal kim tungah lungdam hong ko ing. Topan thupha hong pia ta hen. Tun nai 9 le minute 35 hi pan ahih manin ah, Pasian i lem a sak leh mai Mai kha a den ni 10 pan 11 zong hi ah, ZCF ah, ka ni un ah zan nih sung crusade nei ding hi hang. Tua lai zong hong pai un kuamah peuh. Amen. Amen. Topa min tawh kizawn hi hang. Khai leh tu zan a dingah Topa hong piak Lai Siangtho Pasian kammal sim pah ni. Mate a lian 8 a neu 14 pan 15. Peter inn ah Jesu va pai a, Peter sungnu nat tunin lupna tungah a lum Jesu in a mu hi. Jesu in ama khut va lawnsak hi. A natna pan dam pah a, amah zong tho-in a zinte a do zo pah hi. Tuzan i thulu dingin ah Jesu hong hawh nuam hi. Ahih kei leh Jesu na inn ah hong hawh ding hi, cih thu tuzan in ah thu li thu nga in ah a tomno cikin ah genkhawm leng ut ing. Hih a tangthu pen i theihsa hi. Jesu leitungah hong vak lai-in ah, a hawhna mun bek hi lo-in ah, a siksikna mun, a paipaina munah na lamdang semin ah, mite damsak zawh lohte Jesu in damsakin, mite i hon zawh loh ding kongte i Topa in hongin ah, miphakte damsakin ah, mite lawn nop loh mite lawngin, amen, misite khawng thosakin ah, leitungah Jesu hong pai lai-in ah nasepna tampi tak a lamdang Jesu in sem hi. Tuate sung panin ah tuni-ah i gen ding thu pen, Peter in ah Jesu hawh hi ci. Peter inn sung a lut tum lian leh Peter sungnu nat tun ah a ling daldal pen Jesu in mu lian a, tua Peter sungnu cina nu lamah Jesu pai-in ah a khut pan a lawn leh hong dam pah hi ci. Hong dam lian takteh, a damna pen a damsakpa zindo kik nadingin zang hi. Malaysia Zomi khangno tuailai tampi takin hong damsakpa adingin i damnate zang lo kha in, hong hatsakpa adingin i hatnate zang lo kha in. Tua ahih manin khangno a vekpi in bel ci keng ei. Nei mah hang, lam mah hang, hat mah hang, pil mah hang, siam mah hang. Ahi hang tuate pen Pasian i zindo kik nading, Pasian i gilvahsak kik nading ahi ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tu tungin kong pai uh teh, vanleng tungah Topan bang hong hopih hiam cih leh, ka ta aw, leitung bupah Zomite lungtang pen Malaysia ka mu, Topan ci mawk hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh gimpipi tawlpipi inn ah mengliangin lumsuk peuh le teh zong tawldam zaw ding hi napi cin. UN kan nei in nei ta kei lecin, Pasian thu tawh kisai ahih nak leh Pasian mah masak a, Pasian ading mah na cih viuveuna lungtang Topan mu khin ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tu zan a kong gen ding thu pen hong kikhawmte ading ngiatin, Mangte pau le special ngiat ding hi. Halleluiah. Na inn ah tua Jesu hong hawh ding a, na innkuan i natna hong damsak dingin hong hawh ding hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tu zanin Jesu hong hawh nuam hi. Halleluiah. Thukhatna ah Peter in ah Jesu hawh hi. Ute naute, i telziau dingah a theih ngei loh mi mawkmawkte in ah Jesu a mot lut hi sam lo hi ei. Peter le Andrew i cih pen kua hiam cih leh a nungzuite sung pan zong a sap masakte hi a, Galilee mite hi uh hi in ah, amau i sipuai pen hua, bang hiam cih leh ngasa siah, ngasa mat pen amaute ading a sipuai hi. Hih Peter le Andrew a ci amau Galilee mi a kici limlim pen Jerusalem kima khua khempeuh lakah a tawta pente cia a kiciamteh khua hi citciat hi. Ahi hang Jesu in a nungzuite a sap takteh a pil teng bek sam kei ve aw, mite in tawta lua a cihte zong Jesu in sam a zang thei hi ve. Amen. Tua ciang na nuntakna sungah na thanem nading cinvom cia zong om lo hi. Malaysia ka tun zawh sawt ta, sawt semsem zong semsem. Malaysia ka tun zawh sawt ta, ka UN maban la a bangci kihong thei lo. Ka lawm ka gual ka tunpih, kei tun khit zawh ciang a tungte nangawn leng kei, ko innkuan mahmah na cih leh Topan na inn ah a hawh nuam lai, nang tawh an ne khawm nuam lai, a nuntakna sungah ama khutma lamdangte hong musak nuam lai hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Peter a tawta pente a kici Peter le Andrew Topan ah a nungzui dingin sam a, tua leh Peter le Andrew a cihte kuate hiam cih leh a ngasa siahna, a gunkuang a ngente nusia a, a zi a ta nusia a, Jesu a zui ngam pa in ah Jesu hawh ngam hi. Topa nang lo tawh a ci viuveu mite kiangah Jesu hawh ngam hi. Na lupna nuamin nuam ta kei leh, budget na nei a na nei kei zong, na pil na siam a na inn ah aircon a om kei zong, Topa a ci tentan mite kiangah a hawh ngam Jesu hi ve aw. Halleluiah. a pualam pan mite in bang dan a gen, a la, hiate in a Jesu aw cih khawng Jesu in maw, poisa lo, lau lo, awlmawh lo ahi ve. Tua leh ute naute, Jesu pen a theih ngei lo mite inn sungah a mawk lut Jesu hi lo a, a gunkuang a ngen nusia ngam, a zi a tate sang Jesu mah teel zaw a, Topa ci-a amah zui mipa inn ah Jesu hawh ngam hi. Johan a lian 2na sungah thei ding hi hang. Kanaan khua mopawite in Jesu sam hi. Jesu sam hi. A taktakin ngaihsun lecin, kumpite kumpi, tote topa khawng pen a kisam cih pen a taktak ah pai kei le kingah hi. Tu laitakin Malaysia kumpite pheisa pia inla, an ne dingin sam leteh hong pai den lo ding hi. Ahi hang eite biak Jesu pen kumpi hi lo hi. Kumpite kumpi, tote topa pen a sam mite kiangah maizum het lo a Jesu pai hi ve aw. Na sap nak le tuzan Jesu na inn ah hong pai ding hi ei. Na sap le tuzan na lupna tungah hong pai ding hi ei. Halleluiah. Halleluiah. A sam mite aw ngai a, amah a kisap nak le lungtang khauh sese loin a sam mite lamah a pai Jesu a neite hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Peter inn ah Jesu va pai hi. Ute naute, hong gen ning. Peter inn bek ah a pai nuam Jesu hi lo hi. Tuzan na inn ah Jesu hong pai nuam hi. Na inn ah amah hong hawh nuamin Jesu eite tawh omkhawm hi. Halleluiah. Malaysia kong pai ding uh tak ciangin a taktakin Topa in hong sawlna teltak a ka zak man a hong pai hi ung. Zong siang gen mahmah leng haksa mahmah hi tutung pen. Ka passport te tan tu pan kipan hih lai-ah zum ah ko nai 8 le minute 6 a Malay hong tungin zum pan a ko nai 11 le lang a hong pusuak thei pan hi ung. A zumte bangin Kawlgam hong puak kik nung cih aw bang a kiza zo hi. Ahi hang Topa in a gel nak le leitung mipil siamten zong khaktan zo lo a. Amen. Khat hong gen ning, khaktan zo lo hi kei in maw. A khaktan nuam mite mah zang a Topa in hong honsak hi ve aw. Ka nih vua lungkham lua ta. Nau pen zing ciang Kawlgam hong puak kik ding hi ung ci mawk ahih ciang ka nih vua ka mangpa vua la bei. A den a theih teng khempeuh kisung khia khin ahih ciang a, kei zong ka cih nang thei lo. Ka ka tua long la ka cih kei uh le la hong awlmawh del lo. Tua le ka nih vua cih nading thei lo a, ka om hi le laitak vua officer nu khat a mel a hoih siam pian. Guai, ei tawh kimute khawng zong a mel hoih zong hi pah le lai ve. Wow! Amen! Topa in eite zingvai hong hawmsak ding pen maw, amah hong pai lo hang i ma hong khaksakte mah hong honsak kik ding a ka kiang vua hong pai in a, bang kisam na hi uam, na laikung na laidalte a vekpi in hong pia un ci. Amen. Ka piak uh le a tomkim in gen leng hong lem ziau in, Topa hehpihna tawh Malaysia leitang Kanaan gal muh bang sam lo hong paisuah in, ka khitui luang ngekngek in, a zan sung tawntung nangawn Malaysia tung kisa nai lo, mang bang milmel lai-ah om. Tua le Topa in hong hopih ahi ve. Ka gelna ahih nak le mite in a khaktan zongin kuaman khaktan zo lo ding hi. Tua ciang ute naute, nute pate, Jesu na inn ah hong hawh nuam ahih nak le, hia lamte in tengtul hong pen ing hawh ken a ciang amah hong pai teitei ding. Hong hawh teitei ding Jesu hi. Khatvei khut bengin tua Jesu pahtawi khawm ni. Pasian a hoih dan pen, Malaysia pen a diakdiakin kei a dingin ah, khatna ah a phuakhak tam ka piakna mun pen Malaysia. Ka khitui ka khua-ul tam a luanna mun Malaysia. Amen. Pasian nasemte tawh zong tam ka kithuahna mun pen Malaysia. Tua ciang Malaysia pen Cin Khan Kham, CK Kham a dinga Topa in hong tat mahmahna mun hi mawk ahih cianga ken ka siang gen hi ei. CK Kham Malaysia pai nak le mi tawh kibang thei lo ci ka hi ve. Bang hang, Topa in hong tatna munah, hong tatpa in hong tatna munah hong puak kik cih pen ka ngaihsut ciang kei ka lungdamna khitui luang den ahi ve. Tua ciangah ko 22 ni hong tungin 23 ni pan MR Asia crusade bawl kipan pah, Nipi ni dong, Monday ni pana kipan leuleu in Huangsa Pa Mai Bethel Church ah tua lai-ah kipanin zan nitak man, tun zingciang pan Bethany ah Topan maikha ka ciah ding uh 18 ni dong Topa in ah khul sei vive a, Topa in ka hunte hong dimsak mawk ahi ve. Tua ciang ut ing. Cia Topa tungah a siau hi leng bel lem kha mah inteh. Ahi hang Topa in hong paisak nop, hong gensak nop pawlkhat a om takteh Topa in ah mihingte ut le ut lo, sum om le om loh tawh zong kisai lo. Hong sawlpa in hong sawl ahih ciangah hong sawlpa man tavuan hong la hi ve. Halleluiah. Tua ciang nu le pa kong hi sanggam u le nau a vek na vekpi un ah Jesu min tawh hong it ing. I pawlpi a diakdiakin Malaysia kong pai simin nong welcome uh a, na pawlpi member kip un na min uh loin thu kong ngetsak loh hang, Malaysia ka pai ciang Hosanna pawlpi, Kanaan pawlpi, a min ka lawh teh, a min ka lawh loh a hong sam pawlpi pen ni pek khatin khatvei ta a tawm pen ka innkuan thungetna vuah na pawlpi un hong hel den hi ung. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa kong it sanggamte, Jesu pen maw a sam mite kiangah a hawh nuam Jesu hi. Amah maw zi kai lo hi. Amen. Sam peuh lehte amah a hawh dingah a baihsa om hi. Nang kiangah a hawh ding kal amah ngak lah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Jesu Peter inn ah hong hawh in, Peter inn sung hong lut tum lian leh, ute naute, tha ngah mahmah nen sin. Peter inn sung hong lut tum lian leh a inn sungah a limci dang nate mu loin, Peter inn sungah nattuna a lum kakkak, a lum ngekngek, nattuna cina a Peter sungnu lupna tungah a lum pen Jesu in mu lian hi. Thu nihna bang gen nuam kiam cih leh, Jesu na inn ah hong hawh nak leh na innkuan natna hong mu ding hi. Na nupa kikal natna hong mu ding hi. Mite hong theih lohna munah na kah ngeuhngeuhna, na lungtang natna Jesu in hong mu ding hi. Halleluiah. Inn khat sungah Jesu a lut leh mawk lut lo a, tua inn sungah bang natna om hiam cih a kan Jesu hi. Ute naute, na mai hong ding pa zong 2021 kum Covid hangin ka innkuan un na khin hi ung. Ka innkuan un na khinin ko innkuan 14 bek pha hi ung. Amen. Upapa nui pan zen e. Ko innkuan pen 14 bek pha in ka innkuan in Covid natna ngah hi ung. Kei bang Covid ngah in ka nak hong kitat pianin oxygen kisam ding hun a tun takteh, amah thei ding hi ve, i nak lahteh i thallup sang siklup leng nuam zaw hi ve. Siklup kawmin, Topa, ka nu sung pan ka piana kipan tu ciang dong man ngen lo a nong diksak huih hangin lungdam ko ing ei ci-in khitui luangin lungdam ko hi. Pau ngap nawn lo ing. Nihna, Topa aw, ka nu sung pan ka piana kipan man ngen lo a nong diksak huih mah, man ngen loin hong diksak kik ve maw ci-in ah Topa tung ngen hi. Thumna takteh bang ci kiam cih leh, Topa, oxygen kisam a nong koih leh ken zong lo ding, si zaw ding. Bang hang? Oxygen tawh ko nungta zo lo ding. Tua ciang ka la phuahna sung bang ci kiam cih leh, mihing pilna le siamnate neihsa lamsa tencin zo kei. Kha Siangtho aw, mu bangin hong ngai lua ung e. Nangman zingvai hong hawm inla, ko na mite tha hong pia in. Launa huihpi tuihual khempeuh hong vengsak aw. Hih la ka phuah laitakin la phuak hi loin ka thungetna hi. A verse 1 bang pen, kong kikona aw hong, i zak aw peuhmah pen lungnop nading om lo. Ei lupna tungah thallup lil lo, ei kei le siklup lil lel, ei kei le mi bang pen oxygen tawh na a inn kiang tengah ambulance viu ziu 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 ci ging ziahziah. Tua Facebook lai khat tawm hong leng tua munah tua zah si ci i thangah nading cinvom cia zong om lo. Tua ciangah kong kikona aw hong ngai aw, kong thumna awte hong dawng aw. Tungsian mang aw, mu bangin hong ngai lua ing e. Hih pen ka thungetna taktak ahi ve. Topa la khat hong pia lianin, gamla lamdang dan, Tua la teng pen la hi nai loin ka thungetna hi in, tua pen ngenngen in vial 10 val ka nget khit takteh thakhat thu a Topa in ah ka nakte hong pia kik in, damtak a Topa in hong damsak in, na mai uah Topa in tun hong dingsak ahi ve. Halleluiah. Ute naute, Jesu na inn ah hong hawh nak leh maw, ka tapa in bang lungtang natna nei hiam? Ka tanu in bang lungtang natna nei hiam? A lungtang na kitapzanna, na lungsim natna, mi tungah na pulak loh na lungtang natnate Jesu in hong mu ding a. Ka thangah khat pen mite inn ah hong hawh ciang maw, mite in i sumbawm, i paibawm, i ansal, i innsung kilamzia mite in seihuan sa hi. A yang Jesu na inn ah hong hawh nak leh aman maw, a etnop, a lunggulh pen bang hiam cih leh, hih innkuan ah bang natna om hiam? Hih innkuan ah bang natna om hiam? Ken bang sem ding ka hiam cih tawh na inn ah Jesu hong hawh nuam hi. Halleluiah. Na zu en maban hangah na lungtang natna, na nu na pa na deihzah na vak zawh lohna hangah na lungtang natna, na nasepna ah mite simmawhna, bawlsiatna, kapsima, dailenbu khawngah na kapsimna, na lungtang natnate Topa in hong mu ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Peter inn ah Jesu a lut tum lian leh a dangte a muh ma-in cina nu Jesu in mu masa hi. Jesu in maw a gualzote mu masa kei. Jesu in maw a haute mu masa kei. Jesu in maw a pilte mu masa kei. Lungtang natna a nei, lungsim a kitamzan mite Jesu in mu masa hi. Tua manin Late namba 51 tang 17na sungah Pasian santheih biakpiakna a kitamzan lungtang hi. Halleluiah. Na nupa kikal natna hong mu ding hi. Na tate hangah na lungtang natna Jesu in hong mu ding hi. Tua ahih manin Peter inn ah a hawh Jesu tuzan inn tek ah hawh ta hen. Halleluiah. Tua Jesu in Peter sungnu cina a muh takteh va pai phei a ci hi ve. Cina nu lam a pai hi ve aw. Cina nu lam a pai hi ve aw. A gualte lelte lam ah Jesu hong pai hi ve aw. A thanemte lamah Jesu hong pai hi ve aw. Panpih ding, uh ding a nei lo mite lamah Jesu pai hi ve aw. Khatvei khut bengin tua Jesu pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. A lawhsam mite lamah Jesu pai hi ve aw. Zatui zahate dam zawh lo Peter sungnu cina nu lamah Jesu pai hi ve aw. Bang dingin pai hiam cih leh a lawng dingin pai hi. Tua ahih manin Sia C.K. Khai in la khat phuak hi. Kuamah lawn om ngei lo, mi phakte na lawng. Suang tawh den ding numei, a mawhna na maisak. Meingong nu sumpiakna manpha na sa hi. A paktat numeinu na khepek na namsak hi. Jesu in maw, a thanem penpen, a ginna lo penpente lawng kei leh a lawng ding mi om lopi e. Nungin tangsin laipu Sia Mung San in lai khat ten tha ngah mahmah hi. Mihingte in hong tel lua leh hong taisan a, Topa in hong tel lua leh hong taisan lo zaw sawpi ci. Bang hang? Hong tel lua ahih manin hong taisan ngam lo hi ci. Halleluiah. Mite in i ginat loh lam hong thei leh hong en nuam lo a, Topa in i ginat loh lam hong thei lua hi zaw ahih ciangin aman hong nusia lo zaw ahi ve. Tua i Topa itna kip lua hi. Tua i Topa itna lian lua hi. Tua ahih manin ute naute, cina nu lamah pai hi. A pai bek hi lo hi, cina nu va lawng hi. Lungtang natna a nei mite Topa lawng ta hen. Lungsim kitamzana Topa tungah, Topa, Malaysia ka tun zawh a sawt si. Hih ciang dong ka dam uh kal khat zong kisuan thei lo. A bang ciah Topa ci a, na kitamzanna lungtangah Topa hong pai ding a, tua a kitamzanna lungtang hong damsak dingin Jesu hong pai ta hi. Khatvei khut bengin a tua Jesu pahtawi khawm ni. Halleluiah. Jesu va pai a, a va lawn lian le a dam pah hi ci ve aw. Tuzan Jesu hong hawh ding bek hisak en aw, hong lawng ding a, hong damsak ding ahi. Na nasepna hong damsak ding ahi. Na tungsiah, na nuaisiah, na kim, na pam, na vei, na ziat, na nung, na mai, na tung, na nuai, na kizopih khempeuh tawh na nuntakna a dam mi khat hong suaksak ding ahi. na zi a ding, na pasal a ding, na nu a dingin a cidam a kizang thei mi khat Topa in hong suaksak ding ahi. Halleluiah. Peter inn sungah Jesu a lut ni-in a thahat mite Jesu in mu lo a, a thanem minu Jesu in mu hi. Ko innkuan 14 sungah ka nau kei i nuai a pa pen zu tawh kidiah hi. Amah pen bawhlung siam mahmah in ah, ka pa'n hong sih, hong nutsiat takteh ka nau pen a lungsim hong kisia in zu ah hong pai hi. Zu hong dawn, zu hong dawn in sia hong kisak lua, ta khat veivei Pasian thu ka gen hangah gen thei ngiat lo. Pi, Jesu in hong it hi ve aw ci leng, ken zong it ing ei ci leng. Khat vei bang heu, a lawmteng tawh khawng siling bawl in ah, aman a lawmte tentan pia. Guai, zu khawng ne a vak dangdang a, i tua i pai dangdang, Topa in hong kem kei mawk le mawtaw khat bang khat in ah hong tai a kisi thei ziau in ah, ei zukhamte zong Pasian hong kem ahi ci zezen in, a lawmte bang sermon pia zezen. Ka naupa vei lua ka hih manin khat vei zan ihmu thei loin hong kal hong ciah lam in ah, a lupna tungah amah a keng buansa, a buante keksa in a lup ka muh takteh pai phei in a ngawng pan kawi in, Do Suan Lian, Jesu in hong it hi. Topa, ka nau hong khelsak in, ka cih leh Topa in bang hong hopih mawk hiam cih leh, na innkuan sung uah ka muh masak pen na sanggampa hi ci. Nang it sang ken it zaw ing ci. Nang vei sang ken vei zaw ing ci. Halleluiah. Tua pan kipan ka lungsim zahzah Topa tung kinga in, Topa, kei it sang nang ka sanggampa it zaw. Amen. Kei ngaih sang nang ka sanggampa ngaih sang. Topa lungdam sing ci-in lungdam kawmin tun tu ciang nong ken ka sanggampa aw sia dang sia pia lo hi. Pi, Jesu in hong it hi. Pi, Jesu in hong it hi ci-in tua bek tawh hopih ta hi. A kikhel nading thu ka ngen nawn kei a, Pi, Jesu in hong it hi aw ci-in zu khamin hong ciah ta leh, Pi, Jesu in hong it hi ci-in hopih hi. Ute naute, na innkuan sungah a kisia penpen mite Jesu in tuate mah seihuan sa hi. Tua bang mite mah Jesu in khel nuam hi. Tua bang mite mah Topa in lamto nuam hi. Tua bang mite natna Topa in damsak a, tua bang mite nuntakna Topa in lamto in mi lamdang khat in bawl hi thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa kong khit sanggam u le naute, na vekpi in hong it ing. Sia Tung zong it mahmah hi. Kiho thei zel ung, thu kisa zel ung. Ei a dang teng bel, aina, ei innkuan vai tek, ei maban tek tawh pai manin thu i kizak theih loh hang, a diakdiak ko Pasian nasemte i nasepna Facebook tungah kong lotnate uh zong hong mu thei zel nuteh. Hong gen ning. CK Kham in note a tawntungin kong phawk zawh det loh hang, Topa in na thanem hunin nang tawh omkhawm a, a tawntungin na lupna munah amah hong omkhawm, hong Emmanuel Pasian hi. Halleluiah. Tua Peter sungnu Jesu in lawng lianin hong dam takteh, hong dam takteh, hei, hih tha ngah mahmah ka hi. Peter sungnu hong cidam lian hi. Khatna dam hi, nihna aman a damsakpa thei hi. Thei ahih manin a damsakpa adingin Peter sungnu a gilvah nading, Jesu a tawldam nadingin a damnu in sem lian hi. Tunin Topa in hong damsak le zong i damnate Topa a gilvahsak nading, Topa cidam nading, Topa puantung silh ding, Topa khedap ding ahi ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Peter sungnu in a damte, a damna, a damsakpa taisan loin, a damsakpa gilvah nadingin a damsakpa zindo kik hi. Na khutte Topa a zindona hi ta hen. Na pilna siamnate Jesu zindona hi ta hen. Halleluiah. Na thahatnate Jesu zindona hi ta hen. Na neih na lam, na inn na lo, na zi na ta, na pasal, Jesu zindona hi ta hen. Tua ahih nak leh amah zin a do mite Topa lungdam ngiat hi. Topa a lungkim hi. Tua ahih manin vekpi in hong it ing, hong it ing, hong it ing. Malaysia na nuntak dan zia ding zong hong telpih ing. Kei zong kum 5 bang om ka hih manin na ui haksat thuak ding teng zong hong theihpih ing. A hiang tu zanin hong gen ning. Na haksatna sang hong it zaw Pasian hi. Na lungkhamna sang hong it zaw Pasian om hi. Na guallelhna sang hong lamto nuam zaw Pasian om hi. Na thanemna sang hong thahatsak nuam zaw Pasian om hi. Halleluiah. Tua ahih manin Peter sungnu in a damna Jesu zindo nadingin a zat kik mah bangin i vekpi in i innkuan pen Jesu zindo a buaite hi ta ding hi hang. Halleluiah. I pilisiamna, i thahatnate hong mitup bang dang ni hi kei henla Jesu zindona hi ta hen. Hei, kei Topa hong piak nikten puansilhte pen Topa zindo nading mah a ka zat khak hampha kisa kei. Amen. Amen. Topan thupha hong pia hen. Lungdam mahmah, i vekpi in i tutna mun pan dingto ni. Ute naute, i vekpi in ah i mitte si ding hi hang. Jesu tuzan na inn ah hong hawh nuam hi. Na nuntakna sungah, na lungtang sungah bang natna nei na hiam? Na lungtang natna Topa in hong mu hi. Peter inn sungah Jesu a lut ni-in, Peter inn sungah a om cinanu Jesu na muh mah bangin, tuni-in na nuntakna sungah Jesu hong lut leh na thanemna munsan mah Jesu in hong mu ding a, na guallelhna munsan mah Jesu in mu ding a, na lawhsamna munsan mah Jesu in hong mu ding a, tuzanin na dam ni hong suak ding hi. Halleluiah. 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 Ute naute, a mai hong sam phei kei ning. I tutna mun pan i khutte lamto ding hi hang. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cih nang thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, vangik pua a gim ni aw hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuh, haksatna khempeuh, na thanemna munsan Jesu in hong mu ding. Oh, ka na awte zong lamna tawh nong heisak hi. Pasian tanu, Topa na khitui mu hi. Topa khut in seplah, seplah nei lo hi. A piang thei lo zong om lo hi. Topa adingin haksa bang om sa na hiam? Amen. Na min kong pahtawi ding. Topa sem thei, Topa sem thei hi. Sem thei hi. Sepzawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. I Topa in seplah nei sa na hiam? A piang theih lohnate a pian theih loh laitak a piangsak thei Pasian ahi. Hong lamto thei Pasian hi. Na ma hong honsak thei Pasian hi. Buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatnate hangin, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cih nang thei lo hi, cih nang thei lo hi. Pasian mawhsiat ken, mi zong mawhsak ken. Topa na nat lam hong mu khin hi. Topa hopihna aw nemin, vangik pua a gim mi. I Topa phatphat lel in, i Topa pahtawitawi lel in. Nang ading lampi khat Topa in hong pia ding hi. Topa in sem thei, Topa in sem thei. Amen. Sep theih loh a nei lo pa nang ta hi. Sepzawh lo nei lo, sihna zo in na thokik hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha tawh nong heisak hi. Kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong, a piang thei lo om lo hi. Dingin a haksa bangmah om lo hi. Na min kong pahtawi ding. Hei, Topan sem thei, Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sepzawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topan sem thei. Topan sem thei hi. Halleluiah. Amen, amen, amen. Na lamet ngam lohnate hong piang ta ding hi. Na zak ngei nai loh, na muh ngei nai loh thute hong piang ta ding hi. Amen. I vekpi in thu ngen khawm ziahziah ni, ki-ap khawm ni. Halleluiah. Rama mama mama mama. Shiti ti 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 ta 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 ra ba ba ba. Na lamet beina khempeuh lungkhamna, he beina le bei ke sher ke se. He lungkhamna kuampite lametna kongpi tawh laisak ding hi. Na thanemna pan na tha hong khauhsak ding hi. A kikhakna lampite hong kihong ding hi. Topa vanglian khut in nang hong zan khin zo hi. Nang lamah i Topa om hi. Nang lamah i Topa om hi. Na haksat lam hong thei hi. Na lungkham lam hong thei hi. Na natna mun san hong damsak nuam Jesu hi. Halleluiah. Harama mama mama ka ta ta ta. Hey, shiki ti ti ti. Hey. Hashakara mama ta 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 ta. Hashara mama mama mama. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Topa, Peter in ah nang na hawh bangin tu zan hong kikhawm mimal kimte in ah nang hawh ta in. Amaute natna damsak ta in. Topa nang kong muang uh hi. Sep lah a nei lo ka Pasian nang na hi hi. Tu zan hong kikhawm mimal kimte inn sungah Jesu zing vaihawmna tung ta hen. Phatna le biakpiakna kipat lai zang a tawp dong nuamtakin hong gualzawhpih Topa na tungah lungdam ko in. Jesu min suangin thungen hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Na vekpi in Topan thupha hong pia ta hen.